India Prime Minister Narendra Modi aphan KSA, ATSU atum Vothatlangso Post Office pen kedo mate pinpur alo kelo. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso along kedo Post Office along pen pini Thangthang achiklo niphai 10 arni akehai Ramsing Tokbi, Karbi Student Association, KSA Central General Secretary, Pramod Jakra, Karbi Anglong District All Tiwa Student, ATSU Union General Secretary, alanglitum chelangpet pen pini Vothatlangso Post Office pen Prime Minister akehai Narendra Modi aphan pinpur alo pipon. Bangso pinpur alo kepale nangkok ke kedamtang ahut sitame Karbi Anglong arat kemang Autonomous State Article 244A aphuthak ardi kipipedet ajok pini Vothatlangso along akehai Jameson Timung, KSA President, akehai Ramsing Tokbi, KSA General Secretary, Dominic Sakra, All Tiwa Student alanglitum ahin pen pini Vothatlangso along Post Office along akehai Narendra Modi aphan pinpur alo piponlo. Bangso pinpur alo kipi lake Karbi Student Association, KSA, Tiwa Student Union Committee, Karbi Nimso Chingthur Asong, KNCA, Joint Action Committee for Autonomous State, JACAS lapen ongdung asong atum pen sitame bangso Article 244A kipidam aphuthak kedo alo mate pinpur alo Prime Minister Narendra Modi aphan palelo. West Karbi Anglong pen Gretson Timung report, News 18 Diphu. আজি আমি বৈঠালাংচ' কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ কেন্দ্ৰীয় সমিতি আৰু খলতীয়া ছাত্ৰ সন্থা কাৰ্বি আংলং জিলা সমিতি, লগতে কাৰ্বি আংলং খিলঞ্জীয়া সংগঠনসমূহে আমি যৌথভাৱে প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়ালৈ এখন স্মাৰক পত্ৰ প্ৰেৰণ কৰি পোষ্টযোগে। আৰু স্মাৰক পত্ৰ প্ৰেৰণ কৰাৰ উদ্দেশ্যটো হ'ল এইটোৱে, এই কাৰ্বি আংলংবাসীৰ যি দীৰ্ঘদিনীয়া সমস্যা, সেই সমস্যাসমূহ পূৰণ কৰিব লাগে। অৰ্থাৎ আৰ্টিকল 244A তথা অট'নমাছ ষ্টেটটো এই ইমপ্লিমেণ্ট কৰি দিব লাগে। আৰু সেইটোৱে আমাৰ বৰ্তমানৰ জ্বলন্ত সমস্যা কাৰ্বি আংলঙৰ, যিটো নেকি ইমপ্লিমেণ্ট কৰিম কৰিম বুলি চৰকাৰ আহিছে, চৰকাৰ সলনি হৈছে, কিন্তু আজি পৰ্যন্ত, আজি বিজেপিৰ শাসন কৰা আজি কিমান বছৰ হ'ল, নৰেন্দ্ৰ মোদী দুবাৰকৈ তেওঁ বৰ্তমান প্ৰধানমন্ত্ৰী হৈ আছে। এই ৰাজ্যতো তেনেকুৱা হ'ল, দুবাৰ হ'ল কাৰ্যকাল বিজেপিৰ, কিন্তু আজিলৈ কোনো ধৰণৰ কাৰ্বি আংলঙৰ সমস্যাক লৈ পেলাই তেওঁলোকে মাত মতা নাই, আমি দেখা নাই। আমি আশাবাদী, বৰ্তমান আমি সংগঠন হিচাপে আমি আশাবাদী যে আগন্তুক দিনত তেওঁলোকে আমাৰ যাতে সমস্যাবোৰ পূৰণ কৰিবলৈ, সমাধান কৰিবৰ কাৰণে তেওঁলোকে যাতে এটা ষ্টেপ আগবাঢ়ে, আৰু সেইটোৱে আমাৰ অনুৰোধ বিজেপি চৰকাৰক। Hiri Jupi arni lo ho. Thangthang, pini tarik 10, niphai 10 arni, Bhomta arni dak nelitum Nijang Karbi Anglong, dak Vothatlangso post office pen nelitum dak song do, dak lasonsi Autonomous State Demand Committee, Karbi Students Association, Karbi Nimso Chingthur Asong, Joint Action Committee for Autonomous State, Karbi Anglong Women Justice Forum, United Karbi Anglong Women Association, Karbi Serdihun Serpindeng Asong, Nilip, Karbi Sorlo Asong, All Tiwa Students Union, Karbi Anglong District Committee. La-an chelangpet pen nelitum pini detpi Prime Minister Narendra Modi ji aphan nelitum dak Baithalangso post office pen pinpur alo mate kedo alo nangkoklo. Kedo kelo nangkok athe abang lalo. Kedamtang ningkan 15 pusitame Central Government, State Government lapen Karbi Anglong kevangjilang arni abangke nelitum dak Karbi Anglong along asong ko-an abangke do chelangrappet pen nelitum labangso Article 244 Autonomous State abangke pechunji tik abangke nelitum ingtonpe. Lapen labangso Autonomous State kachesong along abangke nelitum kangkir pusitame, kebon pusitame phapon nangkok athek. Kebon pusitame phapon nangkok athek. Athema lake Central Government a-commitment, State Government a-commitment lapen Karbi Anglong a-BJP atum pusitame labangso hemprek abangke chechak pejunpo pu. Lasi aphong aphong ladak Amit Shah vanglo, Rajnath Singh vanglo, lapen dak India det Prime Minister pusitame nangsunlo, Home Minister ta vanglo. Prime Minister Narendra Modi ji ta vanglo, sitame pini arni an abangke pachun thekthe. Ladak adui hoi pen, adui hoi pen kechenglok, ladak Karbi Anglong ahomoisa, ladak Karbi Anglong arat akemang pini arni ta pachun thekthe. Laso apotsi nelitum abangke puthot Prime Minister Narendra Modi ji aphan nelitum dak labangso kedo, mate labangso pinpur along abangke dak by post, speed post sitame lo nangkoklo. Lasi kevangjilang arni abangke lalo, labangso implement serakji aphan abangsi nelitum abangke Karbi Lo Charli Asong, ladak All Tiwa Student Union, dak Karbi Anglong District Committee do, lasi lapen dak Karbi Anglong kaprek kaprek organization do amsi chelang rapet pen abang, kevangjilang arni pen abangke, mane ahiring tangrak pen chesong sitame chesong pon nangkokpo, lapen kebon kangkir